Sarsarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairogi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Ni Uwak. Gapo tanangisit ni Uwak, awan gayem na. Saan da ngamin akayat ti kulor na anangisit. Kat iti na minsan nga aldaw anagpasyar daytoy, saan na anapuutan nga imadayo gayaman. Kat napukaw iti tangatang. Kastaunay ti bandog na, ngam saan nalatta amasarakan, ti dalan na nga agawid. Isu nga iti katengaan ti aldaw, narignanan, ti sobra apan nakauwawa. Kita mo, kasla umasidag dito'y ayan taday tanang isit abilit. Nagalas nila nga na. Ay, nakaam-ama. Wan nga ron, kasla sumipit Sandak akabutang. San kayo nga nanwan? Ay, nakabutbutang day talangan. Tanakangis-ngisit ka. Isungasan ka nga umasidag ka na kaming. Ditang ka lang. Nangag mo, timbaga ni Kal akalapati. Dita ka kanulaang. Ang pakpakaasyak kada kayo. Naggapuak iti adayo unay alugar. Painumendak kuma. Wak. Awang ti maitid mi kan kadanom. Kan oray na dadanom mi. Saan da ka ngay kan? Kasyandak kuma. Uray apagtedted lang adanom. Wak. Awan, nangag mo ka di, ha? Tulang kan saman. Pumanaw kahit isang wanan mi. Saan da ka kaya't amakita? Anya pa'y latar aramidam. Pumanaw kan. Sige. Pumanawak nga rodan. Wak. Wak. Nagmayat tiyag tayo. Wan nga ron. Saan ngamin unay anapik sa tiangin na? Ha? At namasabat ta ng nisit at tumataya. Dong para na tansamot tan. Ha? Ay, di pa yaglisi. Aguri ka man. Hoy, si ka nang isi. Jak amo noan niya klase ka parswa. Bulag ka ka di ha. Saan na kami makita? Hindi, dumong para talaga. Pasensya kayon. Maulawak ngaminan. Siyak ni Wak. Awan bibiyang ko, no asino ka. Anta ka di amuyo. Mabalin ko pakiinuman. Awan, makaammo ka mangkita iti paginuman. Nanang, kitaan nyo ti ingtad tayo akanan kan inuman dagiti kalapati. Saan damat nga ini, boss? Wan nga rod, ibalbal lang dalaang man. Gapo siguro ta adoonay tit itad tayo akanan da. Saan damat tan apampanunutan nga ado ti saan amang mangan kan umininom? Wan nga rod, anak ko. Sayang at talaga dagito ititid ta ataraon. Ngam, uray no kasta, ikantalat ta ida iti kanan kan inumanda. Narigat met numabisinanda. Kita ni Uwak, agtay tayap manan ijay tangatang. Saan pa'y anak abirok iti paginuman na? Pasyar tomat nga minapasyar. Ang madlaw mo ka di anag babati tayab na. Mabisin kan makain-inom nga minan. Ala, idulin mo dagiti makan kan inuman. Ha? Tapay. Amangan numakita na kat umay mangan. Aywan anya. Madi numaruam nga umay mangan kan uminom. Kanayunan ng taon. Sa di no katalo karta ito'y ayan ko. Wak. Wak. Kasano ka dayo daytoy ijay pagawidak. Wak. Wak. Anay! Anay! Ah? Anay ko! Dagan anay. Siyak day toy. Nabandakan nak. Ha? Kita amot ti pagbadbad kam. Ay, sikamat gayam, koton.
Magpasensya ka na. Sa dino, tinagapuam. Nagpaspasyarak ngam nayaw awanak. Mangmangag ko, madamdamagam, noon niya lugar dito'y ayan mo. Nayaw awanak ngamin. Kasta ka di. Mabisen kan mawawak una yun. Anda ka ngamin, dito'y kunada ay syudad. Kaaduan dagiti tattao. At tatarakanda iti kalapati. Saan da akayat nga agtarakan iti uwak akasken ka? Amok dayta. Katgapo dayta. Iti kulor ko. Sandak akayat atarak den. Saan mo kuma ngayayin day tabagim? Oray dagiti kalapati. Di na kayat apainuman kan pakanan. Kasta dagita. Gapo tanapintas ti kulurda. Mangidumdumada. Angam saan ka madanagan? Ngamin. Madamdamalaang. Mangiparabaw iti danom. Dagita aginaa makin kukwa. Daytoy abalay. Gat. Makainumak batlangan. Well, sungagan anos ka. Nanang, apay di nang isit abilit. Iti pa'y kalman ang nakitak nga agtaytayab di tatangatang. Isuday taniwak. Nalabit, agberbirok iti kanan na. Ay, kasta ka di? Wen, anak ko. Manmano ngamin nga agpasyudad dagiti kakasta a klase ti bilit. Kaasimat nga rod ano kasta? Barang makabirok matlaang niwak iti kanan na. Nanang, ikan tayo manan iti kanan dagiti kalapati. Sige. Iparabaw mo latan day tadanom di tagarapon. Tasya kun ti mangikabil iti paginumanda. Kalpasan na, agrobwat kan amapan agiskwela. Tapno saan ka amala daw? Wen, nanang! Adun saman una yun daytoy intad dagiti aginaakan ta. Talaga asan da ka baybayan dagiti agina. Kita adda dagiti kuton nga umaymangan ka dagiti naragrag ta. Saan ama palinday ka? Ay, na kayo ako ton. Nagkuna nga umay kayo mangan iti naragrag me Iparit nyo ka di. Una, saan kayo amabalin nga umay agala dito? Basit lang matialaan mi. Kayat yo, tapis itanda kayo, Saan Pumanaw kayo dito, in kayo agbirok iti sa bali ang pangalaan nyo iti kanon nyo. Kakadwa, pumanaw tayon. Darasin nyo! Di mi kayo magkita kayo dito! Talaga, nga imot dagita ang kalapati. Ni, sigamit gayam ko ton. Imbag tanang kaanag sao. Dandani ka manin mabaddakan. Nangan ka kadin, wak. San pa'y? Kita amday ti adda dito isang wanak o. Anya dayta? Hmm. Sa nga garapon adanom. Makaino makbatlangan. Kat, anya pa'y ngay, ti araramidam. Uminom kan Adda problema. Anya, ti problema. Saan nga umanay dito isipit ko? Iti unag tigarapon. Ayun, anya. Pampanunutek nga rod. No anya ti rumbang nga ramidak. Talaga, adakal a problema dayta. Naunag ngamin tigarapon. Amukon, tirumbang nga aramidam. Anya, kuton. Mapan kaagala, iti basit abato. Itinag mo, di tao nagtigarapon. Ha? Numapuno, tigarapon iti bato. Ngumato, ti danom. Sige. Kasta nga rod ti aramidak. Nguna, Ha? Mabalin kunton ti uminom iti danom? una. Sige nga rod. Kasta ti aramidak. Nanang, agtay-tayab man ng uwak. Talaga saan a pumanaw?
Sapay nga ta. Saan ka di arumbang agsublin iti kabakiran nga ayan na? Adda siguro ti di na mapanawan ditoy. Ha? Nanang? Nagdistoy tayan ti batbato? Kat nang pidot iti bato sa timayabmanan? Amangan no agururnong iti bato. Ay, an-anuan na nga iti bato? Ay, nabannog akong ngagtaytayab ko ton. Saan ka pa'y arumbang nga sumardang? Wak! Ngamin, saan mo pa'y anapun no reta garapon iti bato? Uwan garod ko ton. An-ano sam anayunan iti bato? Tangumat nga tumat ti danom. Uwan, sige, tainak pa'y mga ala iti bato. Kitaam ni Uwak. Agpidpidot iti babasit abato. An-anuan na nga ta. Namin anon ang nakitak ngagsubli-subli. Ban-banugan na lang ti bagina. Uwak! Aginanakan! Itay kapay ngagpidpidot iti bataw. Sana amabalin nga ginana. Aging gaajak malpas tuer aramidag. Nakaammo ka. Wak. Ban-banugam day tabagim. Anya ko mga iti maganap mo iti panagurnong mo iti bato. Wak. Wak. Wak! Napunon ti garapon iti bato. Aywan. Jak napupuutan. Napunok gaya man. Wak. Wak. Mabalin mo ti uminom. Itay pa'y makain inumak. Isu nga uminumakon. Sige, wak! Para kan kaday ta danom. Naglamiis ti danom. Mas pumigsakan at tumayab. Tanakainom kan. Agyamanakan ka. Gayem ako ton. Gapo iti panang papigsam iti pakinagam ko. Kat napunok iti bato na iti agarapon. Wak. Wak. Kasta ka ni. Amom kadi. Anawanan akon iti namnama. Apay kuma. Amawanan ka itinamnama. Wak! Saan ka di? Tarigagay mong agawid iji kabakiran. Talaga aday tati kayat ko. Gayem ko ako ton. Agor oray ngamin kanyak. Dagiti naganak. Kan kakabsat ko. Wak. Wak. Isuasaan ka arumbang amaawanan itinamnama. Katagyamanakan ka. Gayem ko ako ton. Agpakaadak nga rudan. Sige, wak! Amok, anak urnong kan itipigsam. Tapno makaawid ka. Agyamanak. Iti ado atulong mo kanyak. Gayem ko ton. Wak. Wak. Ala, nagngaton ti tayab ti uwak, nanang. Wen nga agpaiso. Naaramid na siguron ti misyon na. Ala, pumanaw sa matan. Wen anak ko. Nalabit, agsublin ijay kabakiran. Babay, uwak! Sapay ko mata makaawid ka ni Jay kabakiran. Umat-ada yun ni Uwak. Nasaya at tamo ng tidalan ng agawid. Saan ngamin adito itirumbang apagyanan na? Ijay lang kabakiran. Naragragsak ti biyag na ijay. Damagan taman kitdikin ni Koton. Koton! Ha? Nakita nakmat kayam? Amok, nagsisiim ka manan. Tapno agala kay tinaragrag at araon. Kasta nga rod. Papanan ni Uwak, ah. Agawidan ijay kabakiran. Kunakon kat. Sapay la kuma. Tasaanan nga agsoble ditoy. Saan kayo nga agsaw iti kasta? Tauray no nangisit ni uwak. Nasaysaya at ti ugali na. Saan akas kada kayo? Napinpintas ti koloryo.
Ngam nangisit mat ti puso yo. Anya, Saan yo nga amo akasyan ti padayo aparswa. Iti panakayaw awan ni Wak, iti tangatang, adda na amiris na, nga anyaman aparikot, adda latta solusyon na. Bueno, Bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Elena Nudo, iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yu amin.